e re ke bue le wena ngwana ka o seng hona ngwana ka ha ke laele bophelo ba hao menkeke ka bolaela ngwana ka ha ke batle hore ko laele bophelong bo wena o batlang o bophela menkeke ka yetsa ntweo hore ke tle ko laele bophelong bo wena o batlang ho bophela seo nka se etsang ko wa khela fela mantswe ya mabedi ya mararo ho wena hore o etsa kgetho efeng modimo re file ntho e kgolo e leng kgetho o wena o kgetha sena seo ko fang sona kapa o kgetha tsela ya hao wa bona bophelong o ske wa etsa phoso ya hore o iphetole lekgoba la ntho e itseng o ske wa etsa phoso ya hore o iphetole lekgoba la lerato o ske wa iphetola lekgoba la lerato ro mohlankana kapa o morwetsana o seke wa iphetola lekgoba la lerato phelong ba hao ha o bona hore ntho e itseng a o sebeletse e tswa ho yona ntho e sa o sebeletseng khawana le yona ntho e sa o sebeletseng e sa o tsweleng molemo ye o le wena o bonang hore ha hona moo ya nteng ka yona e tswa ho yona khawana le yona khawana le ntho e sa o tsweleng molemo khawana le ntho e sa o sebeletseng ke a o kopa le leratong ho jwalo o ske wa ba lekgoba la lerato o ske wa ba Mrs. Maqeka o ske wa ba Mr. Maqeka impa o bona hore jwale mona ke se ke le lekgoba o bona mona hore tsela yena a se yona yena yeo ke itshwereng a se yona ya hana ha o le sekolong ha o qete keng sekolong o qete pele ka dithuto tsa hao hle o qete pele ka dithuto tsa hao hona le dingaka bo Dr. Letswai ba tlatla ho wena ba o jwetsa hore hai wa bona ha o sa ratane letswai le tla o bolaya o tla shwa ke letswai le tla o khama ha o fufulelwa o tla ba moputswa ke letswai hey tloela ditaba tsa bo Dr. Letswai tloela dikeletso tse kekeng tsa o tswela molemo hore hey ha o sa etse tjena le tla o khama o tla le high blood e tla o fihlela o tla tshwarwa ke high blood ha o sa tsamaye hey tloela ntho tse tsa bongaka Letswai ke a o kopa ngwana batho ba tseba dintho tseo ba sa tlamehang o di tseba ha hona hore o tla shwa mona o tla kula o tla tshwarwa ke letswai ingatso utlwe nna ngakeng ho thwe motho ona o tshwerwe ke lefu le bitswang salt myelitis a tso utlwe le ka mohla ngwanana a tso utlwe le ka mohla wena moshemane wa ka ho thwe motho o tshwerwe ke salt myelitis le ka mohla ke moholo ke mokana so utlwe ntweno le ba bina mmino wa reggae le ba binang raga utlwi ba re salt myelitis ke tseba ba re reggae myelitis fela ba tjho jwalo tsale o bo kena ditabeng tsena tsa marato o bo qetele o batla o kena ditabeng tsa kopanelo ya mesamo ao ngwanaka o tlo itshotla hakana o itshotla ka motho o mmonang hore enwa ha ana tsela o itshotla ka motho o mmonang hore enwa ha ana bokamoso ha hona mo wa yanti wa mmona motho enwa wa mmona hore enwa ha ana bokamoso enwa ha ana tsela empa o tlo iketsa lekgoba la hae la lerato ngwanaka au butinyana wena au sinyana motho o mmona ka matshwao wa le bona letshwao di sign di bateng ha motho e se yena e se khopo ya hao di sign di teng skata itshotla ka ntho e o tlang o itshola ka yona o sana
Hona le batho ba fetwileng dingaka tsa mesamo hona jwale. Motho a soka a bona le sekolo sa bongaka, a soka kena university ya bongaka. Empa ko jwetsa ntho e kgolo, motho eno ha ka o jwetsa ka taba tsa mosamo. Ha ona ntho a sa itsebeng. Ha ona ntho a sa itsebeng Dr. Letswai. Chomi, wa bona ha o sa itse tjena o ka nna wa hlanya chomi. Ha o sa itse tjena chomi o ka nna wa ko. Ke bona ha re ya kopana dihloho. Ha o ka nna wa kopana hloho chomi. E tlohela ho mamela dikeletso tse tswileng tseleng. Tlohela ho mamela ya sekolong o bo qete ngwanaka. Qala ka ntho ya o itletseng mono ke a o kopa. O tswe nthong ene thata ene bitswang ho jola ho ratana. Hobana ha o tsebe hore na o ratana le mofuta ofeng. Hobana ha o tsebe hore na o rata itswa. La o ka sotleha wa hloka sente, la o ka sotleha wa hloka motho wa mmona ha batla ho sebedisa o mmona, ha batla ho etsa lekgoba la hae o utlwa le ka dipuo tsa hae, utlwa le ka dipuo. Ska tlaemela ditlhapa motho o jwetsa hore ke tla o fam a o rwake ka mmao e bontso o eme hona teng mo o le sekolong o lokela ho apara dipurapere. Never mugele ehle mugele apara purapera tsa ha ngwanana, apara dipurapera mugele o tlohele manese a nantsa o jwetsa ditaba ka di iphiletse tsa dipampiri a ikentse nese itse nese. E tlohele nese yena yo kenang le yona le kena mmoho sekolong empa o iphetotse nese ya hao. Tlohela nese yena di iphiletse tsa dipampiri hle ngwanaka. A o jwetsang hore o etse dintho tseo sa batleng ho di etsa, tseo sa tlamehang ho di etsa. Qeta apara purapera, o tlo utlwe monate wa apara purapera. O tlo utlwe monate wa katiba tsane tsa lona tsane tseo ba di behang hlohong ba itse tjena di-professor batho ba badileng o khumame pela bona ba itse tjena o ska tla khumama matrasing a sekore ke a o kopa ngwanaka ke a o rapela o seng hona. Tlohela o ya khumama dikamoreng tse kekeng tsa o tswela molemo. Ha ke tsebe nna nthwena ya hore motho o bona hore bophelo ke o ratana. Ya sekolong o tsebe o fumana bophelo. Kena sekolo o sa le ngwana. Kena sekolo. Tlohela dikeletso tsa di-high blood tseo tse senang molemo. High blood e tshwara le motho la na le sethepu. E a fihla ho yena high blood. A le sethepung e fihla high blood e re qa! Botsa dingaka. Skata dumela o tla thetswa. O thetswa ke motho a batla hore mmele wa hao ile o sebetsa kae. Mmele wa hao ile o qeka kae. Ska qeka ka mmele wa hao. No! Ska qeka hana. Kana sekolo. Ba kampa ba o bitsa sedomo jane, ba o bitsa ntho e sa tsebeng bophelo. O kampa wa ba sedomo jane. O tlo bone ha o qeta sekolong o tlo ja monate jwang. Sekolo se tla o patala. O tlo ja ha monate jwang. Ha so o qetile sekolong. Nahana fela o so o le chartered accountant. O qetile sekolong. O qetile jwale o bitsitse dipurapera tsa hao. O ile wa kena le motsena tse 4 kapa le motse 5. O sna taba le ntho tsena tsa marato o khawane le tsona. Itswa ho tsona ke a o kopa. Itswa ho tsona mothena wa mmona hore ha hona tsela mona wa mmona hore yena la nka tsama le yena ka phela le yena a keke a reka le haile bicycle ya bicycle. A keke ho ya ka mo a leng ka teng. Ho ya ka moo a leng ka teng le ka moo a buang le wena ka teng. O motho wa mmona wa modimo matshwao a teng hle. O Jehova modimo ke a o kopa o seng hona a ko phaphamise baradi ba rona.
a ko phaphamise bara ba rona hore lerato lena la majolo a se alpha le omega a se qalo le qetelo ha ba qale ka dintho tseo ba lokelang ho qala ka tsona ba be ba qete modimo a ko ba fe bohlale hle modimo ba ke ba bine sefela sena bare ke dumetse ntate hore taba yena ya marato le majolo mo ke le tsamanting a se qalo le qetelo ntlhatswe morena ke be motle le nna ntlhatswe ntlhatswisise o ska ntlhatswa dikamoreng tsa batho o ska ntlhatswa diphapusing tsa ntlhatswe o ngwana mme ke a o kopa mo mamedi mongwe ngotse WhatsApp a re ntate Thuso ke ka mona ka khuma location ka re bua le nna ka kena nthong tse o sa di tsebeng motho a ikentse nku a thea senku ke tau tswanto qala ka ntho wa bona motho qala ka ntho e nepahetseng e tla o isa hona jwale o tlo kena dikolotong wa sebetsa o qala o sebetsa hona jwale so ntso o sebetsa boyfriend is e kopa dintho tse itseng ngwanana o sa o kopa dintho tse itseng a ko qale pele ka dintho tsa o di hlophe a ko ithute ho itlhopha pele wa ratana ho holo le mathale majwaleng mona wa mathua majwaleng mona ke mo mara motho ona teng jwaleng mono o etsetsa diepepe ho ya mathua le jwala bona o bana ba rona re ya kopa ha ke bui hampe ke buiswa ke pelo bohloko hona le ntho e tseng e busa le bana ba rona ke jwala ke dithethefatsi wa mona mshimanini le yena ngwana neno wa boy wa mona bootman hey boy hey wena hey ka mahlo di rubele hey tla tswa kotsi mshimane ke a o jwetsa o tla tswa kotsi wena ke o bolella o tla tswa kotsi ntso o hemesela jwalo ka katse le lekiswang ke dintja mo o tla tswa kotsi a ko itlhophe pele bana ba rona qalang ka ntho tse tlang ho liphidisa tse tlang ho liisa bokamosong bo nepahetseng qala ka ntho e tla o isa bokamosong bo nepahetseng tlohela o fana ka mabaka a sa reng letho le bua le sekgowa ha le bua sekgowa le re nthwena ka nnete ke nonsense a etse kelello tlohela o fana ka mabakano a sa etseng kelello a sotlang mmele wa hao a sotlang maikutlo a hao a sotlang pelo ya hao a sotlang bokamoso ba hao a sotlang kelello ya hao a sotlang boko ba hao fana ka mabaka o sireletsa ntho e mpe ke bua le wena mme ke a o rata my girl ke a o rata ngwanaka bootman boy ke a o rata lefatshe le ha lena kobo ya hao ha ona kobo e tlang ho futhumatsa lefatsheng mona e behetsweng wena ha lena kobo ya hao lefatshe lena le bodutu mme lena le batho ba na le dikeletso tse lahleisang bona bana bao ke qetang ho bua ka bona bo Dr. Letswai bana ba iketsang manese bophelong ba hao hore ba o kenye mmele wa hao o sebetse dintho tseo sa tlamang ho di sebetsa o santsane o le monyane bona ba fofa ka diphile tsa dipampiri ha bana tsona o kena le bona sekolo ke bona ba o jwetsang ka Letswai ke hola ke le mokana ha ke so bone ngaka ingotse salt my lighties ha ke so e bone fela wena ba tla o jwetsa ka mo tla kula ka teng ha o no kula next o tla dula ntso le ebile o le motlelo o feta
ebile o le motle le ho feta, o tlo ba motle le ho feta, o tlo ba bright and shiny, o tlo ba kore ka tse, o tlo ba glowing, o tlo glowa le ho feta. Hona he ha o qala ka ntho tse nepaetseng, jwale o tlo glowa le ho feta. Kana he ka dintho tsa hao o hana o nka dikeletso, ha o tlo tla glowa, o tlo glofora, o tlo glofora ke a o jwetsa. Glow tla fetoha gloforization. Ke fella mona ke lokela hore ke epineng hona jwale. Ntate o le ne binwang ke Mike Bakamela.